Halò a chàirdean agus fàilte air ais gu SpeakGaelic. A chionn 's gu bheil sibh air a bhith a' dèanamh adhartais nur fileantachd, dè a b' fheàrr na sùil a thoirt air dualchainnt, dialect, dualchainnt, agus air cuid de dhualchainntean na Gàidhlig. Dè mar a tha sibh? No, ciamar a tha sibh? Agus chan e seanfhacal a th' agam dhuibh an turas seo ach gnàths-cainnte. Beul gun phutan, a chatterbox or blabbermouth. Beul gun phutan. Agus feuchaidh mise gun cus a ràdh san ath leth-uair ach nuair a bhios feum. An-dràsta ge-tà, nach toir sinn sùil air na tha romhainn. Ionnsaichidh sinn mu dhiofaran anns na dualchainntean. Chan eil mi a' gabhail bainne no boinne. Agus nan robh Barrach an seo, cha bhiodh iadsan a' gabhail beinne. Tha Calum MacIlleathain a' tilleadh gu eilean le Gàidhlig air leth. Agus bidh sinn a' cleachdadh an dà shiostam cunntaidh. Carson a dh'fheumas sinn a bhith a' bruidhinn mu 50 agus 60? Nach robh 50 agus 30 cho math dhomh? Ach an toiseach, tha an t-àm ann coinneachadh ri fear a tha mion-eòlach air dualchainntean Gàidhlig na h-Alba, an t-Ollamh Rob Ó Maolalaigh. Nise, Rob, buinidh sibhse do dh'Èirinn bho thùs. An inns sibh dhuinn cò às a tha sibh? Uill, is ann à Baile Àtha Cliath a tha mise, ceann a deas na cathrach. Tha sin a' fàgail gur e Jack Iain a chanas iad riumsa, agus iad ann an Èirinn, fear a tha a' tighinn à Baile Àtha Cliath. Cha robh Gàidhlig againn a-staigh, 's e ionnsachadh a rinn mi air a' Ghàidhlig, ach faodaidh sinn bruidhinn nas fhaide air sin, tha mi cinnteach. Agus ciamar a thàinig sibh ma-thà chun na Gàidhlig? Aha, uill, thòisich mi, a h-uile duine ann an Èirinn, tha sinn a' faighinn ar n-oideachadh ann an Gàidhlig na h-Èireann, anns an sgoil bheag. So, bha mise 3 bliadhna a dh'aois, no 4 bliadhna a dh'aois, bha sin, bha leasanan Gàidhlig againn. Ach anns an sgoil bha club Gaeilge, Gàidhlig na h-Èireann ann, 's bha teacher sàr-mhath againn, agus bha club Gaeilge aige, 's bha sinn a' dol a h-uile oidhche Shathairne dhan a' chlub a bha seo. Bha sinn a' cluich gheamannan, bha dannsa cèilidh ann, agus bha seo uile gu lèir a' tachairt tro mheadhan na Gaeilge. Ach rud eile a rinn esan, stèidhich e colaiste samhraidh, agus chaidh cuid againn dhan a' cholaiste a tha siud rè an t-samhraidh. Ach bha e a' còrdadh riumsa cho mòr ann an Gaillimh, gun do thòisich mise air a dhol ann mi fhìn, bheil fhios agad, nuair a b' urrainn dhomh. Agus tha siud a' fàgail gun do thog mi a' Ghàidhlig ann an suidheachadh car nàdarrach, ann an teaghlach. Agus nuair a chaidh mi an uair sin dhan oilthigh, 's e Gàidhlig a thug mi mar fear de na cuspairean agam, agus chùm mi orm a' dol a Ghaillimh, agus cuideachd a Thìr Chonaill agus àiteachan eile mar sin, a' cur eòlas air a' Ghaeilge. An uair sin, chuir mi ùidh anns a' Ghàidhlig Albannach, agus thog mi orm a dh'Alba, fhuair mi sgoilearachd a dhol ann airson a' Ghàidhlig Albannach ionnsachadh. Chaidh mi a Dhùn Èideann, agus an uair sin aig deireadh na ceithir ficheadan, 's e àite sònraichte a bh' ann an Dùn Èideann, eadar Roinn na Ceiltis agus Sgoil Eòlais na h-Alba agus an Comann Gàidhealach. Bha tòrr Ghàidheil inntinneach mun cuairt agus bha thu a' cluinntinn Gàidhlig a h-uile latha is bha thu ag ionnsachadh tòrr. Agus cuin agus carson a ghabh sibh ùidh gu sònraichte ann an cànanas? Uill, tha sin inntinneach, tha cuimhne agam, bha mi anns an leabharlann anns a' chiad bhliadhna, mu 16 bliadhna, agus chunnaic mi bhuam air an sgeilp leabhar a bha seo air an robh dìreach Language le fear Leonard Bloomfield. Agus 's e fosgladh shùil dhòmhsa a bha, a bhith a' leughadh an leabhar a bha siud. Chuir e, dh'fhaodadh tu a ràdh gun do chuir e air rathad Damascus mi. Oir bha mi a' tuigsinn airson a' chiad uair mar a bha cànanan ag obair. Cànanan feadh an t-saoghail, chan e a-mhàin a' Ghaeilge no a' Ghàidhlig no a' Bheurla, ach cànanan feadh an t-saoghail. Bha siud a' còrdadh rium, bha e a' sealltainn dhomh gun robh structar ann, gun robh riaghailtean ann, agus gun robh na ceanglaichean eadar-dhealaichte eadar cànanan. Bha siud a' còrdadh rium. Agus ged as e rannsachadh cànain an obair agaibh, tha mi a' tuigsinn cuideachd gu bheil ùidh mhòr agaibh ann an science agus mathematics. Uill, 's e duine neònach a th' annam ceart gu leòr. Nuair a chaidh mi dhan oilthigh, a thuilleadh air a' Ghàidhlig, rinn mi a' mhatamataig agus an fhiosaig mhatamataigeil, mas e sin a' Ghàidhlig air a shon. Oir bha mi a' smaointinn an uair sin gun robh mi a' dol a bhith nam thidsear, agus bha mi a' leantainn na cuspairean a bha a' còrdadh rium. Agus 's e cuid de dhaoine ag innse dhomh gun robh mi gòrach, cha robh iad a' tuigsinn carson a thug mi cànan agus matamataig mar eisimpleir. Ach 's e roghainn car nàdarrach a bh' ann dhòmhsa, oir tha iad gu math coltach ri chèile, tha structaran ann. Pàtranan. Pàtranan, dìreach sin, dìreach sin. Agus dè an cànan anns am bi sibh a' smaoineachadh, Gaeilge no Gàidhlig? Ò, 's e deagh cheist a tha sin, tha mi cinnteach gur ann a rèir an dùthaich a th' ann, ach chan eil fhios agam an ann buileach mar sin a tha an eanchainn bhiodh duine ag obair, so, tha fhios gu bheil na smuaintean caran uile-choitcheann no universal, agus a rèir an dùthaich anns a bheil thu gu bheil na faclan a' tighinn a-mach ann am Beurla no ann an Gàidhlig no ann an Gaeilge no ann am Fraingis no ge bith dè an cànan a th' ann. Sin cho inntinneach agus tillidh sinn gun a' chòmhradh, a Rob, nas fhaide air adhart sa phrògram. Ach an-dràsta, nach ionnsaich sinne beagan a bharrachd Gàidhlig. Tha diofar dhualchainntean ann an Leòdhas agus na Hearadh, ged a tha iad an dà dhoras ri chèile, agus tha an aon rud fìor ann an Uibhist a Tuath agus ann an Uibhist a Deas. Tha Gàidhlig Bharraigh ann, agus dualchainnt an Eilein Sgitheanaich, agus na dìochuimhnichibh Earra-Ghàidheal. Tha rud no dhà gu sònraichte a tha a' dèanamh diofar eadar dualchainntean. Briathran, words or expressions. Briathran. Agus fuaimneachadh, pronunciation or accent. No blas. Fuaimneachadh no blas. Mar eisimpleir, anns na h-Eileanan mu Dheas, cluinnear coimhead sa chumantas. Coimhead, airson looking. Ach san Eilean Sgitheanach agus anns na Hearadh, cluinnidh sibh cead nas trice. Cead. Agus ann an Leòdhas, 's e cuat, cuat a th' aca. Tha diofaran cuideachd ann an cunntadh anns a' Ghàidhlig. Nach toir sinn sùil air a seo. San t-siostam chunntaidh ùr, 20, 20, 20, airson 30 a ràdh, sin 30. 30. Agus ma tha sinn airson 50 a ràdh, sin 50. 50. Seo an siostam ùr, agus 's e a thathas a' cleachdadh anns na sgoiltean. Ach bidh daoine aig an robh Gàidhlig bho thùs gu tric a' cunntadh ann am ficheadan. 20, 20, 20. Agus an uair sin, 30, 30, 30. Agus 50, sin 50, 50. Agus gheibh sibh tuilleadh fiosrachaidh mu na siostaman cunntaidh air an làraich againn. Nise, 's cinnteach gun cluinn sinn beartas dhualchainnt anns a' chòmhradh seo eadar Alfie, Seonag agus Murchadh. Dìreach steallag de bhainne dhòmhsa, tapadh leibh. Chan eil air fhàgail ach steallag. 'S math nach eil thusa a' gabhail bainne, a Mhurchaidh. Chan eil mi a' gabhail bainne no bainne. Agus nan robh Barrach an seo, cha bhiodh iadsan a' gabhail beinne. Bainne, bainne, beinne. 'S toil leam sin. 'S e sgeul leam sin a chanas deagh Leòdhasach. Alfie, tha thu air a dhol nad Sgitheanach. Cò air a tha e a' coimhead? Tha e a' coimhead ormsa. Tha mise a' coimhead air an dithis agaibh. Agus tha sinn uile a' tuigsinn a chèile. Chan eil ann ach diofar fhuaimneachaidh agus beagan spòrs. Aithnichidh tu Leòdhasach an àite sam bith. Dhòmhsa, tha am blas aca tòrr nas treasa. Tha cainnt an Eilein Sgitheanaich agus cainnt Uibhist a Tuath glè fhaisg air a chèile, dhan chluais agamsa co-dhiù. Tha, ach tha diofar mòr eadar a' chainnt ann an ceann a tuath is ceann a deas Uibhist. Is toil, no, is caomh leamsa Gàidhlig Ìleach, gu math. Searbh is siùcar. Dè? Foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Mìorbhail nam mìorbhailean air aon làimh, ach buileach a h-uile duine beag sin a' bruidhinn an aon seòrsa Gàidhlig. Tha eagal orm gun caill sinn na diofar bhlasan. Nise, a Ghranny. Och, tha fios agam. Bidh Gàidhlig aca. Tha an saoghal ag atharrachadh, a Ghranny, agus bidh a' Ghàidhlig ag atharrachadh cuideachd. Nise, bruidhinn air foghlam, Alfie. Am faigh thu facal le Marsaili mu dheidhinn GOC? Bha i aig bùth-obrach mu riaghailtean gràmair is litreachaidh na Gàidhlig. Bha ceist no dhà aice agus thuirt mi gun robh thusa na bu eòlaiche na mise. GOC! Chan eil mise a' tuigsinn carson a dh'fheumadh iad rudan atharrachadh. Carson a dh'fheumas sinn a bhith a' bruidhinn mu 50 agus 60? Nach robh 50 agus 30 cho math 's a ghabhadh? Uill, feumaidh na riaghailtean a bhith soilleir agus Feumaidh litreachadh is eile a bhith cothromach. Cha robh goc againne ach an gocan a bhiodh a' leantainn na cuaiche. Chuirinn fhìn feum air gocan no dhà airson greis bheag eile. No cha bhi nèap, snèap, no tuineap againn am-bliadhna. Abair spòrs. An do mhothaich sibh gun robh Seonag a' gearan mu na dòighean cunntaidh an siud? Chleachd i 50 airson 50. 50. Agus an uair sin, chuala sinn 30. 30. 30 agus 30. Agus chuala sinn i cuideachd a' cleachdadh 50 airson 50. 50. Agus an uair sin, 30. 30. 50 agus 30. Chleachd Alfie facal as toil leam fhìn. Sin steallag, a dash or a splash. Steallag. Nuair a bha Seonag a' dòrtadh a' bhainne dhan tì, no dhan teatha aige, a rèir cò às a tha thu. Agus tillidh sinn gu diofairean ann an dualchainntean nas fhaide air adhart sa phrògram. Ach an-dràsta, nach èist sinn ri pàirt den chòmhradh a-rithist. Tha eagal orm gun caill sinn na diofar bhlasan. Nise, a Ghranny. Och, tha fios agam. Bidh Gàidhlig aca. Tha an saoghal ag atharrachadh, a Ghranny, agus bidh a' Ghàidhlig ag atharrachadh cuideachd. Nise, bruidhinn air foghlam, Alfie. Am faigh thu facal le Marsaili mu dheidhinn GOC? Bha i aig bùth-obrach mu riaghailtean gràmair is litreachaidh na Gàidhlig. Bha ceist no dhà aice agus thuirt mi gun robh thusa na bu eòlaiche na mise. GOC! Chan eil mise a' tuigsinn carson a dh'fheumadh iad rudan atharrachadh. Carson a dh'fheumas sinn a bhith a' bruidhinn mu 50 agus 30? Nach robh 50 agus 30 cho math 's a ghabhadh? Dè mu dheidhinn beagan fois is sìth a-nis ann an cuideachd Chaluim MhicIllEathain. An turas seo, tha coltach gu bheil Calum air siubhal gu eilean le a dhualchainnt shònraichte fhèin. Agus faodaidh sinn a bhith cinnteach gu bheil sinn a' dol a dh'ionnsachadh gu leòr bhuaithe. Sin sibh, a chàirdean. Nach beartach sinn a thaobh dualchainntean na Gàidhlig. Buinidh mise do na Comraich. Mar sin 's e Gàidhlig na Comraich, the Gaelic of Applecross, Gàidhlig na Comraich a tha a' còrdadh riumsa. An sin 's e dha-rìribh a bhios iad ag ràdh an àite dha-rìribh, agus an àite ag ràdh 's e a' cathain a bhios aca. Agus chan ann mòr-chùiseach, big-headed, mòr-chùiseach a tha mi. Nuair a chluinneas sibh mi a' cathain, tha mi gu snog. Tha sin coltach ri tha mi gu math. Sin agaibh dìreach blas beag de dhualchainnt na Comraich. Nise, bidh mi tric a' siubhal agus a' coinneachadh ri daoine às gach sgìre, is a' gabhail ealla, taking note, noticing, a' gabhail ealla ri dualchainnt gach neach ris an coinnich mi. Madainn mhath, no, mar a chanas iad anns an eilean seo, madainn mhath. Le seallaidhean àlainn thar Sruth na Maoile, the Straits of Moyle, Sruth na Maoile, an caolas eadar Alba is Èirinn, tha a' Ghàidhlig ann an Ìle a' sealltainn a' chàirdeis a tha 's a bha eadar an dà sgìre. Tha mi ann am Port na h-Abhainne agus mi a' coinneachadh ri Sìne NicEalair. Latha math, Sìne. Latha math, a Chaluim. Innis dhomh, dè na prìomh rudan a tha eadar-dhealaichte mun an dualchainnt agaibhse? Uill, bidh L aig toiseach facal a' dol gu D, agus bidh A a' fuaimneachadh mar E. Sin as coireach gun tuirt mi dà mhath, a Chaluim. Dà mhath. Tha sin iongantach. Tha, agus facal a tha thusa eòlach air mar beul, 's e beul a bhios thusa ag ràdh, agus bidh mise ag ràdh sìol, chan e sìol. Ah. Cha mhòr nach eil e mar fuaimneachadh cànan ionnsachadh às ùr. Agus tha rudan eile mar ich aig deireadh facal a' dol gu ì, mar balaich agus caoraich, 's e barley agus caoraich, agus anns a' Bheurla tha againn ann am Bruichladdich, chan e Bruichladdich. Agus ann am meadhan facal mar samhradh agus geamhradh, bidh sinne a' cleachdadh am fuaim V, far nach bi sibhse, bidh thusa ag ràdh samhradh agus geamhradh. Agus tha rudan gu tur eadar-dhealaichte againn cuideachd mar cosail, chan e coltach, agus 's dòcha gu bheil thusa cleachdte ri cosmhail. Tha Ìle barrachd na àite sam bith eile a' cleachdadh faclan bho Sheann Ghàidhlig, agus tha buaidh aig Gàidhlig na h-Èireann oirnn cuideachd. Suas chun a' chiad chogaidh bhiodh tòrr a' dol a-null gu Fèill Bhaile Chaisteil ann an Èirinn a Tuath. Bhiodh reic agus ceannach a' dol eatarra, agus eisimpleir de cho dlùth 's a tha sinn air a chèile, bidh sinn a' cleachdadh an aon abairt airson taing, 's e sin gur meat. 'S e cuspair cho inntinneach a th' ann, agus mar sin, Sìne, bu thoil leam a ràdh gur meat. Uill, fear mionaid, tha deuchainn agam dhut. Ciamar a theireadh Ìleach, tha na h-Ìlich cosmhail ri na h-Èireannaich? Cha robh mi an dùil ri deuchainn, ach feuchaidh mi leis na dh'ionnsaich mi bhuat an-diugh. Tha na h-Ìlich cosail ri na h-Èireannaich. Bha e fhèin. Nis, dè mu dheidhinn cupan tì, nì sinn Ìleach dhìot fhathast. Deagh bheachd. Tha mo chòmhradh le Sìne air aon rud a dhearbhadh. Is treun neach an eòlais. Knowledge is power. Is treun neach an eòlais. Tha i air mo lèirsinn a leudachadh. Tha fios gu bheil farsaingeachd de dh'fhacail rin lorg agus rin clàradh anns gach sgìre den dùthaich. Ma tha an cothrom agadsa, siuthad, thalla gun tional, go and gather, collect them, thalla gun tional. Tha mo thuras-sa air mo phiobrachadh, inspired or provoked me, air mo phiobrachadh gus tuilleadh dhen Ghàidhlig a tha dualach dhomh fhìn a lorg. Beannachd leibh, Joy. Oh. Gabh mo leisgeul. Beannachd leibh, Joy. Mo mhìle beannachd ort fhèin, a Chaluim, mar as àbhaist. 'S abair gun robh deagh chomhairle aig Calum dhuinn. Dh'ionnsaich sinn bhuaithe an siud gum faic sinn Sruth na Maoile, the Straits of Moyle, Sruth na Maoile à Ìle. Agus tha mi an dòchas gun robh sibh a' gabhail ealla, taking note, a' gabhail ealla gur e Gàidhlig na Comraich, the Gaelic of Applecross, a bhios aig Calum a-staigh. 'S feumaidh mi aideachadh gu bheil Calum air mo phiobrachadh. He has inspired me. Tha e air mo phiobrachadh agus tha mi a-nis a' dol a thional fhaclan agus abairtean à sgìre Earra-Ghàidheal. Tha sinn a-nis a' dol a chur fàilte air ais air an Ollamh Rob Ó Maolalaigh. Agus Rob, 's e dualchainntean cuspair a' phrògraim seo. Cuin a ghabh sibh fhèin ùidh anns a' chuspair sin an toiseach? Uill, tha mi cinnteach, nuair a bha mi a' tighinn beò ann an Èirinn, às dèidh a bhith a' fuireach ann an Gaillimh agus bhith a' faicinn na diofraichean cànain eadar, can, Gàidhlig Chonamara agus Gàidhlig Dhùn nan Gall, no Thìr Chonaill agus Gàidhlig nam Mumhan, anns an taobh a deas na dùthcha. Bha sin cho inntinneach leam, agus bha mi, aig an aon àm bha mi a' cur eòlas air an t-seann chànan, agus bha mi a' faicinn gun robh na dualchainntean a' toirt lèirsinn dhuinn air an t-seann chànan, an dà chuid, agus gun robh an seann chànan a' toirt lèirsinn dhuinn air na dualchainntean. So, tha a' chaochlaideachd a tha siud a gheibh sinn ann an dualchainntean, dìreach cho, tha e dìreach smaoineachail leamsa co-dhiù. Tha. Agus dè cho cudromach 's a tha dualchainntean do chor a' chànain? Saoilidh mise gu bheil e cho cudromach 's a ghabhas, tha cridhe agus anam na Gàidhlig anns na dualchainntean. Sin nuair a tha an cànan beò. Cha mhòr nach canadh tu gur e caochlaideachd beatha cànain. Bheil fhios agad, mura h-eil dualchainntean agad, chan eil cànan agad. Oir tha e cho nàdarra 's a ghabhas gum bi caochlaideachd anns a' chànan 's gum bi beartas dhualchainntean ann. Agus 's dòcha gur e ceist chonnspaideach a tha seo, ach dè an dualchainnt as fheàrr leibh agus carson? Ò, 's e ceist gu math anabarrach doirbh agus duilich a tha sin. Air m' onair, chan eil fhios agam am b' urrainn dhomh a ràdh, oir 's e mil air mo chridhe a bhith ag èisteachd ri dualchainnt sam bith, ged as e dualchainnt Èireannach a bhiodh ann no dualchainnt Albannach. Ach às dèidh sin a ràdh, dh'fheumainn a ràdh gu bheil taobh sònraichte agam ri Gàidhlig Ratharsair, 's e bean Ratharsaireach a tha sa bhean agam agus tha Gàidhlig Ratharsair, mar a chuala mise ann an Ratharsair agus aig Somhairle MacGill-Eain, is daoine den t-seòrsa sin, a' fìor chòrdadh rium. Ach cuideachd nuair a bha mi ann am Barraigh 's ann an Uibhist 's sna Hearadh, bha e a' toirt nam chuimhne seòrsa cànan a bha mi a' cluinntinn ann an Conamara. So tha na dualchaintean siud a' còrdadh rium gu mòr, agus cuideachd Eilean Leòdhais agus Earra-Ghàidheal, Cataibh an Ear, Siorrachd Rois an Ear, tha iad uile gu lèir dìreach àlainn, dar leamsa. Tha. Agus tha fhios gu bheil sibh cuideachd a' cumail cheanglaichean ri Èirinn fhathast agus gnothaichean cànain an sin cuideachd. An inns sibh dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, saoilidh mise ann an suidheachadh mion-chànanan gu sònraichte gu bheil e cho cudromach 's a ghabhas gu bheil taic againn uile agus tha sinn cho fortanach 's a ghabhas ann an Èirinn 's ann an Alba gu bheil càirdean againn air gach taobh a' chuain, gum b' urrainn dhuinn a bhith ag ionnsachadh bho chàch a chèile agus a' cumail taic ri chèile. So bidh mise a' toirt air na h-oileanaich againne an-còmhnaidh, an-còmhnaidh, a bhith a' togail dhrochaidean agus cheanglaichean le Èirinn agus leis a' Chuimrigh cuideachd, oir 's e neart a th' ann a bhith a' co-obrachadh agus a' tuigsinn a chèile, tha mi a' smaointinn. Agus nuair nach bi sibh a' teagasg no a' rannsachadh aig Oilthigh Ghlaschu, dè na cur-seachadan a th' agaibh? Tha e fìor chòrdadh riumsa a bhith ag obair anns a' ghàrradh, agus tha tunnel agam airson lusan agus glasraich a chur agus a chur a' fàs. Tha siud a' còrdadh rium gu mòr, agus biadh a chur air a' bhòrd anns a' chidsin a tha mi fhìn a' fàs agus a' cur anns a' ghàrradh. A thuilleadh air sin, is toil leam a bhith còcaireachd, còcaireachd inntinneach gu sònraichte agus bho thàinig Covid, tha dìreach am preas agam loma-làn de spìosraidhean inntinneach agus abair gu bheil, gum b' urrainn dhomh biadh blasta a dhèanamh leothasan. Nise, mar chuideigin a tha mion-eòlach air dualchainntean, feumaidh gu bheil e doirbh abairt no facal as fheàrr a thaghadh, ach a bheil feadhainn ann a tha gu mòr a' còrdadh ribh? Anns a' bhliadhna ùr rinn mi beagan rannsachaidh air abairt nach cluinn thu mòran an-diugh, 's e cha diùc no cha deic. A-nis, nan canadh cuideigin riut a leithid seo de rud a dhèanamh ceithir no còig tursan san latha, agus gun robh e na uallach ort, nach robh thu airson a dhèanamh, gun robh thu seach searbh sgìth, chanadh tu cha diùc. Tha cus ann. No ann an cuid de dhualchainntean tha e ciallachadh gu bheil e doirbh, so cha deic a mhàthair e gun do dh'fhalbh an gille aice. Tha e doirbh. So tha na rudan sin, b' fheàrr 's a tha siud a' còrdadh rium gu mòr. Uill, tapadh leibh gu mòr, Rob, abair gur e tlachd a bh' ann bruidhinn ribh agus tapadh leibh cuideachd airson an obair ionmholta a tha sibh air a dhèanamh air gach taobh Sruth na Maoile. Ach a-nis, a chàirdean, nach toir sinne sùil air earrann eile bhon a' chòmhradh eadar Alfie, Murchadh agus Seonag. Bainne, bainne, bainne. 'S toil leam sin. 'S e sgeul leam sin a chanas deagh Leòdhasach. Alfie, tha thu air a dhol nad Sgitheanach. Cò air a tha e a' coimhead? Tha e a' coimhead ormsa. Tha mise a' coimhead air an dithis agaibh. Agus tha sinn uile a' tuigsinn a chèile. Chan eil ann ach diofar fhuaimneachadh agus beagan spòrs. Aithnichidh tu Leòdhasach an àite sam bith. Dhòmhsa, tha am blas aca tòrr nas treasa. Tha cainnt an Eilein Sgitheanaich agus cainnt Uibhist a Tuath glè fhaisg air a chèile, dhan chluais agamsa co-dhiù. Tha, ach tha diofar mòr eadar a' chainnt ann an ceann a tuath is ceann a deas Uibhist. Is toil, no, is caomh leamsa Gàidhlig Ìleach, gu na mèid. Bha an triùir aca a' deasbad mu dhiofar dhualchainntean. Thug Alfie an aire gun robh cainnt an Eilein Sgitheanaich, the speech or language of the Isle of Skye. Cainnt an Eilein Sgitheanaich agus the language of North Uist. Cainnt Uibhist a Tuath. Cainnt Uibhist a Tuath. Glè fhaisg air a chèile. Agus rachainn fhìn leis a sin cuideachd. An do thog sibh air gu robh math agad bho Alfie, no, mar a chanas iad ann an Ìle, gura math agad. Gura math agad. Thank you. Gura math agad. Tha sin glè fhaisg air Gàidhlig na h-Èireann. Gaeilge. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Thug Murchadh iomradh air GOG. 'S e sin, Gnàthachas Litreachaidh na Gàidhlig. No, Gaelic Orthographic Conventions. Gnàthachas Litreachaidh na Gàidhlig. No GOC, mar a their gu leòr ris. 'S e siostam litreachaidh a th' ann agus chaidh a stèidheachadh gus cunbhalachd, consistency, a thoirt do litreachadh na Gàidhlig. Agus gheibh sibh ceangal gu GOC bhon làraich againn. Dè chanar sa Ghàidhlig airson saucer? Tha dà fhacal sa Ghàidhlig airson saucer, agus chan eil e na iongnadh gur e faclan iasaid bhon Bheurla a th' anns na dhà dhiubh. 'S e flat a chanas na Leòdhasaich, flat, agus flataichean, ma tha còrr is aonan ann, flataichean. Gheibhear flat cuideachd ann an Ìle, Arainn is Earra-Ghàidheal, a thuilleadh air taobh siar agus sear Siorrachd Rois, agus taobh sear Chataibh. Agus tha flat aca ann an Tiriodh. Flat. Ach 's e sàsar no sàsair a bhios aca anns na Hearadh, ann an Uibhist, Èirisgeigh, Barraigh agus san Eilean Sgitheanach. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Abair cuairt tro dhualchainntean is eileanan. Dh'ionnsaich sinn gu bheil diofar dhualchainntean air feadh na Gàidhealtachd agus nan eilean. Thug sinn cuideachd sùil air an dà shiostam chunntaidh. An siostam ùr le leithid 30, 30, 30, agus a' Ghàidhlig airson 50. Sin 50. 30 agus 50. Ach bidh daoine aig an robh Gàidhlig bho thùs gu tric a' cunntadh ann am ficheadan, leithid 30, 30, 30. Agus nam biodh tu airson 50 a ràdh mar a chleachd, sin leth-cheud. 50 agus leth-cheud. Uill, a chàirdean, sin sinn aig deireadh prògram eile. Tapadh leibh airson a bhith a' coimhead no a' coimhead, no mar a theireadh iad ann an Ìle agus ann an Èirinn, gu robh math agaibh. Lorgaidh sibh am pailteas mu dhualchainntean air an làrach-lìn, anns na pod-chraolaidhean air BBC Sounds, agus cuimhnichibh gum faigh sibh na prògraman air fad air iPlayer a' BBC, agus le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Chun an ath thuras, soraidh slàn an-dràsta.